Lah ilah, kemana ya nih bocah pada ya? Kagak ada orang atu-atu acan. Gua diri dari tadi dewek-dewekan aja ngejedok di sini. Kagak ada yang pada datang, kagak kesian sama orang tua apa ya? Sendirian gua bengong, melompong dari tadi di sini lah. Ilah ilah. Mana dia bocah gua ya tuh, si Ale ya? Kagak ada batang hidungnya, belum kelihatan. Mana tahu dia dah. Assalamualaikum. Dengeran suaranya dah tuh. Wah, Waalaikumsalam. Nah, tuh dia bocah gua nongol tuh, kelihatan dah Ya, batang elah, hidungnya dah. ngapain sih, Nya? Ilah. Nah, ya kagak ada. Dewekan aja, ngapain mari? Kagak ada orang barang atu-atu acan. Gua Lah, ini kita orang. Ngapa? Tadi. Ngapa, Karena ngapa, lu udah ngapa? dateng. Gua iseng banget dah sama hari ini. Iseng apa iseng? Gua mau makan, udah masih kenyang. Gua mau ngemil, takut gendut. Sombong amat. Nah, jadi gua mikir, Lagu-laguannya takut karena gendut. gua mikir ngapain ya bocah gua belum kelihatan ya. Nah, pikiran Ngapain gue dah? supaya gue pengen ketawa deh nih. Gitu kan. Gitu ya. Iya, gue pengen ketawa. Tawa kenapa? Tawain dah, siapa Nah, kek? jadi pikiran gue nih, gue Apa? mau main tebakan aja dah. Tebakan Udah gue apa? siapin segalanya. Ntar kalau Ah, lu udah datang, nyambung sih, Nya. iya, ntar lo dateng nih. Nah, ayo kita main tebakan apa, anda serah nih ya. Gue ambil Iya, ya. iya. Gue udah siapin. Wih, Nah, gile. siapin, tenang aja dah. Prepare banget jadi Nah. orang tua ya. Nah, banyak banget dah. Waduh, Bunga, apa nih bunga dah lu. arisan? Gue mau lah, bukan arisan. Ini ada 8. Jadi di dalamnya ini ada apa? Door Ntar lu- prize. Door prize ntar gampang. Kalau lo kalah, gue kasih minum jus ini nih. Jus apaan lagi tuh? Jus apa lah ya, lu mau tahu? Jamblang. Jamblang begitu. Jamblang campur sama ubi. Lah, berarti kalau kalah kudu minum gituan. Nah, iya. Ini jus Waduh. jamblang campur sama ubi. Gumoh-gumoh dah lo. Ya, ilah, roman-roman ini pertanyaan susah-susah nih. Berarti kita bagaimana nih cara mainnya? Sweet apa? Oke, boleh sweet, Ya ayo, udah, ayo. ayo Satu, deh. dua, tiga. Ya elah. Sweet apa nih? Sweet biasa aja nih. Sweet zaman dulu, gua. Sweet zaman dulu, eh. Mm-mm. Ya elah, kita gede di Jepangnya. Iya, ayo, satu, Satu, dua, tiga. Ya. Ya kita dulu lah. Silakan dah ya. Berarti nih kita milih nih ya. Nah, Ya udah yang lidahnya nih. ini ya. Iya. Sekarang Apaan kalau nih? salah lo, gua hukum lo ya. Jabat dah. Sekarang tempat wisata di Jakarta sebutin lah 3 macam, mana aja tuh? Ah, 3 macam. Ancol, Taman Mini. Iya, betul. Taman Monas. Salah lo, jawab Ragunan. Tuh, Ya. tempat wisata ya, Ragunan. Satu ya. Kalau Monas tempat apa dah tuh? Kalau Monas di situ. Cagar budaya Nah, nih. cagar budaya sama di Setu Babakan tuh Oh, cagar begitu. budaya. Ini wisata. Oh, kalau Monas tuh ikonik kali. Iya, berarti Nah, sadar. Ini. Lu gua kasih minum lah. Gua mau kali ya, janak lo ya. Ya Allahnya. Udah, Nah. kenapa? Nih. Ya ilahi. Nih jamblang nih. Jamblang sama ubi. Ya ilah, aku kata orang apa nih? Diminum nih. Iya, habisin lo, kagak habisin gua guyur kepala lo. Jangan apa. Yuk lah, bismillah guys. Minum dah. Bismillahirrahmanirrahim. Enak-enak dah lo. Kagak enak dah. Lah iya jamblang, gua nyari gua jauh tadi. Enak beneran dah ini. Dah, makan lah emang udah, emang gua sediain lo. Sekarang giliran gua ya, kalau gua jangan dihukum ya. Kualat lo, Curang. orang tua. Ya jangan begitu dong. Gua bilangin aja deh nih. Yang nenek, yang nenek dia milihnya guys. Kita bacain nih. Oke deh nih. Nah ini mah jagonya dia nih. Apa tuh? Sebutin Nama kue-kue khas Betawi. Lah, soto tangkar. Ya. Kuenya bukan makanan, bukan makan langsung kue. Dodol, geplak. Wah, iya bener. Temuli dah. Wah, yo, Ya. ih, roman-romannya curang nih dia, Lah guys. ya kagak, gua kagak tahu kan. Bener nih dia, Bener, bener. lah, alhamdulillah gua kagak minum jamblang. Nah. Aduh, sekarang berarti saya lagi nih. Oke, yang mana dah lu ambil dah sekarang lah ya, gua acak lagi nih. Serah dah sama. Diacak juga saya kagak tahu nih, ngomong-ngomong siapa yang bikin soalnya. Gua. Wah, curang berarti. Bukan, yang tadi bikin siapa gitu? Kakek-kakek. Oh. Gua juga kagak tahu ini. Berarti nya cuma bikin jusnya doang. Iya, ini kakek-kakek yang bikinin tadi. Mana itu kakek-kakek? Lah tahu dia Ini saya kemana. pilih yang ini dah. Si Aki ya. Nah sekarang sebutin tiga macam artis Betawi siapa Tiga gitu? macam, tiga, Tiga nama orang, kali tiga dia. Nama artis Betawi. Tiga nama artis Betawi. Siapa ya? Bang Mandra. Betul. Si Mpok Mandra. Sutikarno. Salah lo kagak. Itu siapa lagi? Siapa lagi? Siapa lagi? Nah, dia kan juga artis Betawinya. Atuh lagi abangnya dah tuh, Rano Karno. Iya. Terus betul. Bang Benyamin. Iya betul. Wih. Tapi di sini nggak ada Sutinya. Ya, tapi bener. Tuh, tapi bener dia bener. Ya, bener, bener. Terus guys, yoi. Sekarang gilirannya lagi nih. Ya, lanjut deh nih, kita persilakan deh nih. Iya. Ya. Terus si kakek-kakek nulisnya. Iya nih. Ayo udah siapa lagi? Sebutin empat nama gubernur yang pernah menjabat di DKI Jakarta. Nah, Apa aja? Fauzi Bowo, Lah ya tau bet dah yang ada kumisnya. Ahok, Lah iya bener banget. Jokowi. Hah, atuh Nah, lagi. sekarang Anies. Anies Baswedan. Iya. Mantap. Gila bener lagi dia. Nah, makanya kan gua emang orang sini ya, gua harus tahu. Kudu cinta ya petani sendiri. Ya jelas itu. Nah, sekarang giliran lo dah. Ya, yang mana nih? Ayo. Kayak gue apes nih guys. Ini dah, nya. Sekarang nih ya. Siapa Siapa dah? Nama tokoh Jawara Betawi? Nih. Waduh. Kita tahu Pitung doang nih. Teman-teman ada yang Lagi? tahu kagak ya? Hmm? Pitung. Iya, terus siapa lagi? Kagak tahu deh, nya. Lalu Taunya Pitung doang, si nya. Mira dari Marunda sama Bang Jampang. Ya, kita kagak kenal lagi Nah, sama dia. kalah lagi lu ya. Dah, Aduh, udah kan kalah udah lagi. jawab atunya. Nah, tapi dua salahnya. Kalau jawabnya dua salah atuh. Nggak gua hukum. Ini salahnya dua, lu gua hukum lagi Ya dah. ilah. Tapi ntar kasih tahu aja nih nya sejarah-sejarah si Mire dari Marunda. Ntar gua ceritain dah. Iya. Saya selesai ini. Nih, lo minum dulu nih. Jus jamblang sama ubi. Ini udah sertifikasi BPOM belum nih? Ya, pokoknya itu buatan gua. Ya udah nih, kita minum lagi nih. Ini enak banget rasanya. Yuk lah. Pengen nangis nih, Nya. Enak kan? Getir-getir dah mulut lo gitu. Tuh ilahi, pedes amat ya. Ibu. Ya udah, sekarang giliran siapa lagi gue ya? Ya iya, siapa? Gue yang ini. RT, Sumayan. Dia yang Mana? ini nih, dah. Yang ini nih dia sendirian. Nih, ya kita tahu, tanya nih. Di mana cagar budaya Betawi dilestarikan? Cagar budaya Betawi. Nah di situ Babakan. Kampret didapat lagi. Tahu amat Romani. Lah gua hampir ke sono sama ibu PKK. Aduh. Sama jamaah majlis taklim. Gua bawa ada biar semua jamaah gua tahu. Cagar Betawi itu Setu Bener nih. Babakan. Iya kan? Nah, Sekarang tuker ya permainan nih. Enggak. Yang Terus menang dari dua. minum semua. Lah ya jangan. Gua ntar. Lah kagak ada gua. Oh, ya udah nih saya lagi nih. Waduh. Udah deh nih saya nih. Ini nih. Aduh, apa ya? Sebutkan nama wilayah di DKI. Nama wilayah tuh maksudnya kayak Jakarta Timur. Nah, begitu nih. Betul. Jakarta Barat. Betul. Jakarta Selatan, Betul. Jakarta Utara. Betul. Atau lagi nya? Iya. Dua lagi benernya. Timur, Barat, Utara, Selatan. Terus Ame puh. Jakarta Pusat. Nah. Nah, iya tuh kita. Yang jauh lagi ada tuh, satu lagi tuh. Satu lagi. Oh, iya. Oh, Pulau Seribu. Bukan 1000, 1000. Oh, salah. Ya, betul. Pulau ya. Seribu. Iya, bener kagaknya? Betul. Alhamdulillah lolos. Ya, lolos dah. Sekarang giliran gue yang Iya, terakhir dan Iya, lu buka dah. Terakhir nih. Nih pokoknya kalau dia sampai bener nih, udah deh, gue minggat dari ini rumah. Ya, jangan, ntar gue nyari kemana, bingung. Ya getir amat itu rasanya. Sebutin tiga nama makanan khas Betawi. Nah. Makanan yang apa lagi tuh? Tadi udah. Tadi kan kue. Kue. Tadi kan apa ya? Tadi kue. Oh, sekarang makanan-makan buat lauk ya? Iya lah, apa dah namanya? Laksa, soto tangkar, Sama apa lagi? Soto Betawi. Wadidaw, udah bener lagi. Makanya gue pesen nih sama lu semuanya ya, bocah-bocah di sini ya. Jangan lu ngomong anak Betawi, lu kagak tahu itu makan apa, mainan anak bocah aja ada di sini Betawi mah. Ya kan? Ntar kita pelajarin lebih lanjut di video kita selanjutnya, Nyai. Betul. Yang penting tetap pantengin YouTube channel kita. Jangan lupa itu. Nah, jangan lupa. Nya masih bocah. Iya gitu. bener. Di videonya kita harus di like, terus di komen, di subscribe. Jangan lupa ya. Iya, jangan sampai lupa deh tuh di subscribe. Kemarin kita lihat-lihat video kemarin banyak yang nonton, yang subscribe kagak ada. Ya. Iya, Jadi yang pada gimana tuh? nontonnya aja, subscribe makanya biar kita semangat bikin videonya. Jangan lupa deh Subscribe komen. kagak bayar lo ya. Pelit banget, apalagi gue minta nyawa kali. Iya makanya. Jangannya. Iya makanya ya. Udah deh ya. Nih lu habisin tuh ya. Gua edo ikhlas lu habisin. Kasih dong orang yang lebih membutuhkannya. Ih, kita depan umum teh nih. Ini gua beli jambang tadi sama keluarga pasar Eder itu ada. Waduh, jauh amat ya. Naik apaan? Jalan. Kagak lagi naik motor sama aki-aki tadi. Bu, masih so sweet aja. Bukan begitu. Tadi emang kan Emang niatnya ada pengen usaha, saya. Ada usaha sama keluarga gitu yang di Klender. Terus gua tadi jamblang, pikiran aja. Wah, Wah, kerjaan si bocah Kerjaan si enak bocah. gitu ya. Waduh. Gua lihat ada ubi ungu, lah gua beli. Nah, ayo udah, beli ubi ungu, buang-buang dari situ. Asli, ini rasanya kagak enak banget. Jangan dicoba dah. Ih, Ya, lumayan. Kalau ada yang mau, gua kasih pasti. Besok siapa yang mau datang, bisa gua kasih. Kasih aja deh. Ya, sekarang di dalam kulkas. Ya udah, segitu aja guys. Ya, sampai di sini aja guys ya. Videonya semoga kalian terhibur dan menjadi pengetahuan baru buat kalian semua. Iya. Ya, semoga ke Video depannya selanjutnya kita bisa berbagi ilmu lagi yang lain tentang tentang kebudayaan Betawi.